するわ、マジで嘘なんだな。Oraya mga desingan nyo, kapsanan nyo, usiloso. Sa desingan nyo mga. Yeah. Dobry, nie to tak było. Dawaj, to następnego saltore. Proszę, on jest taki deserwan. Ciężko patrzeć się nie da. A serio? Iba, Juan encontraste serrano. Pero la tercera. Ahora, y yo matar kan. Esto me sale hoy. Juan está agarrando esa no la. Hostia.